តើបុគ្គលណាខ្លះដែលរកស៊ីមាននៅក្នុងយុគ9តើបុគ្គលណាខ្លះដែលរកស៊ីនៅក្នុងយុគ9ហើយតើស្ថាប័នណាខ្លះដែលរីកចម្រើននៅក្នុងយុគ9បុគ្គលដែលរកស៊ីមានហើយក៏រីកមុខរីកមាត់ហើយក៏លេចធ្លោនៅក្នុងយុគ9គឺមានបុគ្គល 2ប្រភេទដែលលេចធ្លោខ្លាំងនៅក្នុងយុគ9នោះគឺទី1ស្ត្រីស្ត្រីដែលកាន់មុខជំនួញស្ត្រីដែលរកស៊ីស្ត្រីដែលគ្រប់គ្រងស្ថាប័នស្ត្រីដែលដឹកនាំកិច្ចការអ្វីមួយឬមួយក៏ម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនណាមួយដែលជាស្ត្រីឬមួយក៏អង្គភាពណាមួយដែលគ្រប់គ្រងដោយស្ត្រីគឺអង្គភាពស្ថាប័នឬមួយក៏កលែងអង្គការឬមួយក៏ក្រុមដែលដឹកនាំដោយស្ត្រីនោះ នឹងមានភាពរីកចម្រើនខ្លាំងអញ្ចឹងបានន័យថានៅក្នុងយុគ9ស្ត្រីនឹងមានភាពរីកចម្រើនខ្លាំងអញ្ចឹងបើសិនជាស្ថាប័នណាដែលដឹកនាំដោយស្ត្រីក្រុមហ៊ុនណាដែលដឹកនាំដោយស្ត្រីអង្គការណាដែលដឹកនាំដោយស្ត្រីកលែងណាដែលដឹកនាំដោយស្ត្រីស្ត្រីណាដែលរកស៊ីគឺសុទ្ធតែជាអ្នករីកចម្រើនហើយរីកចម្រើននោះគឺបានន័យថា គាត់រីកចម្រើនជាងស្ថាប័នដែលដឹកនាំដោយបុរសអញ្ចឹងបើស្ថាប័នណាដឹកនាំដោយស្ត្រីស្ថាប័ននោះរីកចម្រើនពីព្រោះនៅក្នុងយុគ9នេះគឺសពសម្រាប់ស្ត្រីអញ្ចឹងលោកគ្រូបានលើកឡើងពីភេទថាពីរភេទបុគ្គល2យ៉ាងដែលរាសីឡើងខ្លាំងហើយជួយឲ្យយើងរីកចម្រើននៅក្នុងយុគ5 8ហ្នឹងអឺ9ហ្នឹងគឺមានស្ត្រីអញ្ចឹងមួយទៀតបុរសមិនមែនទេភេទទី3 ភេទទី3ក៏រិះសីរបស់គាត់ឡើងខ្លាំងដែរនៅក្នុងយុគ9អញ្ចឹងការរកស៊ីការធ្វើអាជីវកម្មដែលដឹកនាំដោយភេទទី3ក៏មិនធម្មតាដែរអញ្ចឹងសរុបមកវិញទាំងស្ត្រីទាំងភេទទី3កិច្ចការងារចំនួនជួញដូររបស់គាត់នៅក្នុងយុគ9នេះនឹងមានភាពរីកចម្រើនហើយខ្លាំងទៀតអញ្ចឹងមិនមែនថាអ្នកដែល ជាបរោះនឹងអត់រីកចម្រើនទេវារីកចម្រើនដូចគ្នាប្រសិនបើយើងនឹងខិតខំប្រឹងប្រែងព្យាយាមប៉ុន្តែបើសិនជាប្រៀបធៀបគេថាស្ត្រីប្រឹងតិចបានផលមកច្រើនភេទទី3ប្រឹងតិចបានផលមកច្រើនប៉ុន្តែបរោះពលតែប្រឹងច្រើនបានឈ្នះស្ត្រីនៅក្នុងយុគ9នឹងអញ្ចឹងនៅក្នុងយុគ9នឹងសម្រាប់បរោះនិងស្ត្រីហើយនឹងភេទទី3 គឺស្ត្រីនិងភេទទី3ហើយដែលខ្លាំងជាងនៅក្នុងការដឹកនាំស្ថាប័ននៅក្នុងការប្រឹងប្រែងប្រកបរបររកស៊ីទទួលទានគឺស្ត្រីគឺខ្លាំងជាងភេទទី3គឺខ្លាំងជាងហើយបុរសក៏មិនមែនថាខ្សោយដែរប៉ុន្តែគាត់មិនដល់ស្ត្រីទេគាត់មិនដល់ស្ត្រីទេណាអញ្ចឹងនារីទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានទស្សនាការ live របស់លោកគ្រូមហាជុំហើយបុរសទាំងអស់ដែលកំពុងតាមដានទស្សនាការ live ខ្ញុំជឿជាក់ថាភេទទី3នឹងនារីដែលកំពុងតែមើលហ្នឹងគាត់សប្បាយចិត្តហើយគាត់ខំប្រឹងពង្រីកហើយនឹងដំឡើងនៅមុខរបររបស់គាត់ឲ្យកាន់តែមានភាពរីកចម្រើនតទៅមុខហើយធ្វើឲ្យគាត់ហ្នឹងល្អហើយនឹងជោគជ័យនៅក្នុងអាជីវកម្មរបស់ពួកគាត់អញ្ចឹងស្ថាប័នណាក្រុមហ៊ុនណាដែលដឹកនាំដោយស្ត្រីឬភេទទី3ឱកាសនៃការរកស៊ីមានបាននឹងមានរាសីឡើងខ្លាំងជាងបរោះ នៅក្នុងយុគ9ហ្នឹងគឺចាប់ពីឆ្នាំ2024ដល់ឆ្នាំ2041ហ្នឹងអញ្ចឹងបងប្អូនណាដែលជាស្ត្រីដែលជាភេទទី3កំពុងតែគ្រប់គ្រងកំពុងតែដឹកនាំអាជីវកម្មផ្សេងៗគឺបងប្អូនមានសង្ឃឹមនៅក្នុងការពង្រីកនិងពង្រឹងនៅអាជីវកម្មរបស់ពួកគាត់ឲ្យកាន់តែរីកចម្រើនតទៅមុខទៀតប៉ុន្តែការនិយាយនេះមិនមែនថាបុរសដឹកនាំស្ថាប័នអត់កើតគ្រប់គ្រងក្រុមហ៊ុនមិនកើតអត់ទេ កើតដូចគ្នាប៉ុន្តែគាត់ដែលថាស្ត្រីគេមានប្រៀបជាងអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងសូមជូនពរណាឲ្យស្ត្រីទាំងអស់ដែលចាប់ផ្ដើមបង្កើតនៅអាជីវកម្មថ្មីគឺអ្នកទាំងអស់នឹងរីកចម្រើនខ្លាំងហើយនៅក្នុងយុគ9ស្ត្រីហើយនឹងភេទទី3ហើយភេទទី3ហ្នឹងគឺទាំងពីរភេទទៀតមិនមែនភេទទី3តែប្រុសធ្វើស្រីទេណាបាទឲ្យតែភេទទី3គឺសត្វតែមាន អាជីវកម្មបានហើយភេទទី3នេះគឺសំដៅទៅលើបុរសដែលគាត់ចរិតស្រី
Sống đau lớp bỏ rõ nâng đại quát tay khuôn chia sấy. Sống đau lớp bỏ rõ nâng quát vẹt cắt tay chia sấy. Chẳng là nâng cư chia phê tị bay vậy. Phê tị bay mùi tiết sấy ạ phần tay chạy rắc pro. Quát cắt sọ tay chia pro nâng có cái hai phê tị bay đèn. Chẳng ai ta đo phê tị bay. Ai ta chia sạch trái. Cứ nâng miên ọc ca rít trong rán khai tay chia sạch thầy. Hai cái chưa chạy tha. Tam có buôn hông xối kê ban sổ xê cho bà thả. Nơi khi nông dục bổng bốn, bị chân nằm bì bọn mà phây bốn, đó chân nằm bì bọn sai bốn, mà hà sẽ thấy nâng miên sạch trái cho đàn chiếc bộ rõ. Rưu mối có, mà hà sẽ thấy bị phốp lộp nâng ai sạch trái nâng tay chùm nuốt cân lấy bộ rõ bàn. Chân dương trăm mơ tặng ọc nế thật ta ở vấy đại lục hữu bàn lược láng nế vì chia ca bất, rưu mối có vì chia mình bật. Hả vấy đại lục hữu lược láng nâng mình men khi ông chia nẹ tu tiê chia co mau tể. Cứ cấp buôn. Hông xôi bỏ rán kê ta xê lãng bài bình nì. Hồi kê ta xê nó kê mến tập ta xê lâu tê. Cứ kê ta xê mà rốt bọn chân nằm màu hài. Vẫn tại các buôn ní nơi tầy miên bảo sức tập hiếp. Vì bố ta dưng mơ tới việc trời. Chân dưng nâng dâu máu bằng hàng chung lúc nẹ tiếp. Ở lúc nẹ đắng hay thua cá. Thăng thái hay ở thua cá bị chà ra nà. Thật ta dưng cua bạc cá nơi múc bỏ bò vấy. Xâm rạp chân nằm kroi. Rưu môi con nơi khăn dốc bàm buồn. Dân cua ta và cao ấy dân cua ta thua ấy ơi là ố nên không dục bùn bốn á dân thật kịch hay bà bông phô mình kịch tới bông phô mình chưa tới bông phô thua tẩy hay bà bàn phó nhóm chui ố hay bà bàn phó tới anh có tam nâng tới vì bố thác nhóm ọt đẳng bàn tay bà bông phô sạp nhóm chưa nhóm bông phô kịch vì cha ràng nạc luôn anh tẩy hay bà chong xa tới chân em khối bao cùm rôn đây lô khăn nạc nhẹ bà chong xa đấy bao cùm rôn tiền là với anh condo apartment ạ tay chụp chạy đài được tới 200 máu priệp thiệp hà lớn đi cùng hai chung thì giấy nhom tay ơi chưa tỉ buộc nhom thì giấy nhom tay tay ơi bom phô nam ơi chưa nhom tỉ xong chụp miếp ấy chụp miếp tiếp ta cùng hai chung thì giấy bom phô cùng chừa mình đai ơi bom phô nam ơi chưa lục cùng hai chung xong bay tay bẩn tịch ạt ơi chưa sọ vận tay bom phô con muối chăm đập hơi cọt tra tục không cọt ai bè đồ bom phô tới thà ta à vây đai lục cùng hai chung thì giấy nâng viên đôi cà phật đài rứ tìm mùi tìm phí dương ban ở phải chạy ở rồi tờ hỏi đó phê để trong nâng nỉ dây bằng to đặc bây chủ nghiệp chung ở lúc nè đại chia sơ con đồ o cái đôi chia mà hai chân chất ngay đây cầm phong tam đan tu sản ca lai của hai chung nâng thật tá nơi nông dục phẩm bốn múc rổ bó ở vấy đại rít trong ran khăn hào dương ai rô si tới chui ở dương rô si miền bản dục phẩm phân vật thụ cầm rõ à vốt hai nâng cương à làng cả dục phẩm bấy à cho là nạ trọc hãy cho dục phẩm buôn rô si ấy dục phẩm buôn nâng rô si ấy ban miên lục hùm hai chung chẳng cụ mà hai chung nâng chung miếp chung lúc này nét đài rô si chục chây cứ sạch trái nâng phê tì bay chục chây cho đơn chiếc bộ rõ múc rõ bó đài rô si chùm nụ ở phần ấy đài rô si thức ban lọc nâng dục phẩm buôn tì mùi tì mùi bẹt hai nâng cái xâm phò tì mùi bẹt hai nâng cái xâm phò nẹ thơ bẹt hai nâng nẹ để chạy chùm niên cái xâm phò nẹ nó trời bắn này bẹt ấy nâng cái xâm phò trời bắn này nó dục phẩm buôn cừu bẹt bị chạy mình đất clinic ao sốc sát than mình tì bẹt à nâng trời bắn này rô si miên khai chia sẻ thay nâng nâng dục phẩm buồn cái xâm phò cái xâm phò thôi chấm một thôi một cái đam trung cái phết lan stop lan ấy nâng à nâng cứ rít chấm ra nâng nâng dục phẩm buồn này dục phẩm buồn cứ rít chấm ra này chân một là bó đại rít chấm ra nâng nâng dục phẩm buồn tìm muối bẹt tìm pi cái xâm phò tìm bay Romania than Romania than có rít chấm ran đáy nơi không dục phẩm buồn chẳng bàn đây thà nẹ nà thơ pep rưu mối câu bà cốp rồi bò rốc xích này pep ná bà chỉ vì chạy bằng đất chia kì liên nô bà thạ dì ca chị ấy nâng cứ nâng rít chấm ran này nâng rô xì miên này nơi không dục phẩm buồn tìm mùi tìm pi nẹ cài xâm phô nẹ để rô xì cài xâm phô có rít chấm ran đáy nơi không dục phẩm buồn Romania than có rít chấm ran đáy nơi không dục phẩm buồn Romania than xin bị phôi chân địa than. Romania than bài than chia cầm lãnh sầm ra lùm hai cầm sàn.
រមណីយដ្ឋានណាអ្នកដែលមានលុយបើករមណីយដ្ឋានគឺសិតតែអ្នកដែលរៀនសៃឡើងណាក្នុងយុគ9ហ្នឹងឥឡូវវាងធ្លាក់ប៉ុន្តែចូលដល់យុគ9អ្នកដែលបើករមណីយដ្ឋានកន្លែងកំសាន្តសប្បាយហ្នឹងគឺគាត់នឹងមានភាពរីកចម្រើនខ្លាំងដែររមណីយដ្ឋានហ្នឹងបានថាយើងបើករីសតណាដូចជាកន្លែងកំសាន្តមានធម្មជាតិមានព្រៃភ្នំមានអីមានអីចឹងទៅនេះគឺជាអ្វីដែលរ៉ូស៊ីមានដែរចឹងទី1គូពេទ្យទី2កែសម្ផស្សទី3រមណីយដ្ឋាន រមណីយដ្ឋានទី4គឺវិស័យបច្ចេកវិទ្យាវិស័យបច្ចេកវិទ្យាក៏រីកចម្រើនដែរផ្នែកបច្ចេកវិទ្យាណាមានស្អីខ្លះផ្នែកអេເລັກត្រូនិកនឹងមានទូរស័ព្ទមានអ៊ីនធឺណិតមានស្អីមានស្អីអញ្ចឹងទៅអ្នកលក់អនឡាញលក់អីអញ្ចឹងទៅក៏រីកចម្រើនដែរអញ្ចឹងរីកចម្រើន4 នៅក្នុងយុគ9ហ្នឹងគ្រូពេទ្យវិស័យសុខាភិបាលនិយាយរួមវិស័យសុខាភិបាលណាគឺនឹងរីកចម្រើននៅក្នុងយុគ9អ្នកកែសម្ផស្សណែកែអីក៏ដោយតែកែសម្ផស្សណាឲ្យទៅធ្វើឲ្យស្អាតណាធ្វើច្រមុះធ្វើមាត់កែចិញ្ចើមធ្វើមុខឲ្យបាត់ជ្រួញធ្វើដើមទ្រូងឲ្យធំកែសម្ផស្សឲ្យស្អាតឲ្យអីហ្នឹងអាហ្នឹងក៏រីកចម្រើនដែរនៅក្នុងយុគ9ណារមណីយដ្ឋានណែ មានដីធំបើជាកញ្ចក់បើជារីសតណាមានទឹកជ្រោះមានសួនសត្វមានអីកន្លែងលេងកំសាន្តលំហែកាយចុងអាទិត្យចុងសប្តាហ៍ហ្នឹងក៏រីកចម្រើនខ្លាំងដែរនៅក្នុងយុគ9ហ្នឹងចុងក្រោយគេវិស័យបច្ចេកវិទ្យាមានដូចជាអេឡិចត្រូនិកទូរស័ព្ទស្អីស្អីហ្នឹងទៅអ៊ីនធឺណិតណាអ្នកលក់អនឡាញក៏រីកចម្រើនដែរនៅក្នុងយុគ9អញ្ចឹងអ្នកណាដែលចង់រកស៊ីមុខរបរទាំង4ទាំង5ហ្នឹងគឺ គឺត្រូវតែរីកចម្រើននៅក្នុងយុគ9ហើយលោកគ្រូមហាជុំអញ្ចឹងខ្ញុំអត់ចេះអត់ចេះស្អីប៉ែតអត់ចេះកែសម្ផស្សអត់ចេះបច្ចេកវិទ្យាផងធ្វើម៉េចខ្ញុំធ្វើស្រែធ្វើចកាអាហ្នឹងវាអត់អីទេធ្វើទៅបានដូចគ្នាមុខរបរស្រែចម្ការមុខរបរដំណាំកសិកម្មដាំដុះវាជារឿងធម្មតាខ្ញុំសាត់វាអត់មានទៅអន់ថយទេប៉ុន្តែគ្រាន់តែវាមិនសូវជារីកចម្រើនវាមិនសូវមានលឿន បើចង់មានលឿនគេឲ្យធ្វើគ្រូពេទ្យអញ្ចឹងមានកូនបណ្ដុះទៅបណ្ដុះឲ្យរៀនដុកទ័រទៅជាពិសេសអ្នកដែលរៀនចប់បាក់ឌុបថ្មីថ្មីហ្នឹងអ្នកដែលជាប់បាក់ឌុបល្ងាចមិញហ្នឹងដែលឃើញលទ្ធផលចេញហើយហ្នឹងទៅប្រឡងវាជាបណ្ឌិតរៀនពេទ្យទៅអញ្ចឹងមកមានពេទ្យចប់10ឆ្នាំចេញមករោស៊ីបាន10ឆ្នាំមានហើយបើគេគ្រូពេទ្យស្រាប់អាហ្នឹងបុណ្យគេដល់គេមានទៅអញ្ចឹងអ្នកកែសម្ផស្សគ្រូពេទ្យកែសម្ផ
sạ ca cho mỗi độc tơ đây bên chùm niên tới anh đang dương ổ xì miền này à và sân dịp chạy cặp chia chưa lươn dương miền ai thi hiện lũ online hiện anh kê chân tới anh đang viết có rít châm ra anh đài chân rít châm ra nó bắn ta rít châm ra nó mến xâm đáy tờ lơ nơi không có thể cam phía chia tới nè cứ bị phốp lột nè nè nơi nó ná có thể kết nửa đi đài chân cài xâm phó khủ bét và chạy cặp vật chia hay nâng Romania thàn ở bên trong trong ở miền này nông dùng muốn miền đây thống ạ lụa đây lô luộm đặt chẳng dân cài cho máy vì ca lụa đây lối dân màu chị sẽ dân đắm đam xây dân thơ tật chua dân vừa cái cho thơ anh coi lên làm hai cái chẳng tới đôi cái lấy lúc chúng tiêu xuyên chân hên đây đây là cuốn chơi bọn lúc nẹ từ cái thân nơi mà ha Romania thàn đi chân đi lùng về những lúc nẹ bàn tờ khơi nhỉ cứ vì muốn cái này nó đầy xài thế bà lấy cái đặt mò đặt ấy vừa vì nó dục tới việc có tới chia cái này mỗi đầy xài chẳng cái này nó cứ chia ở các đầy hội lôi mà áo nhé nó không dục buồn chẳng bọn phô nà đầy lụa đầy lô luôn bác dân ai cái bài bị đầy lô nhưng mà thôi chia cái này cầm sàn sở bài tới cứ dân ai vừa bán hay dân rô xì miền bàn nè bà chẳng ai bởi nẹ nà tiết chẳng ai thắng côn anh hiến xấy ai việc là ô ai vì chấm ơn này không dục buồn anh dân hiến chia khủ bẹt chia về chạm bằng đất tới vì phố thang dương và lòng bạc đục cho phải hả lấy đăng hiến ấy tỷ hiến pet đó nó đang lo tìm xài đăng hiến ấy tỷ hiến này cài xong phó tới nó bà nhóm bộ miên cốt nhưng mà con nhóm hiến hiến này đục tờ cài xong phó hay nhầm gì thoáng mà phù này sọc mai miên pet xảy mũi lục xảy với chạm bằng đất nó còn đục tờ ủ còn miên tìm xa khắng á bà chẳng nhóm ai phần lực á xảy lục nè rưu môi có bong ôn con mùi của nè đẹp lòng bạc đục đè đăng lập tập hòa lĩnh nghị ní hư của thay sai nơi tam khai nó cứ không chưa chạy tha bong bóng bóng chi miền ca riêng rê chơi tha ta cua riêng mục vị trí ấy đâm bay ơi riêng hay miền tìm sai ở lôi miền bàn tử yên cái xâm phó hạt à yên cái xâm phó hạt
bậc trong miền côn nhóm ai diễn cai sầm phò này từ hộp sà lan á đây phần riêng này cái hai tháng chùm niên cai sầm phò doctor cai sầm phò tiền cho doctor đó nó tiền cho phd mất doctor mới cho mất thỉnh nia tha lúc nãy đừng ở lối ban nhóm thỉnh nia chủ nè hiện doctor tới riêng pe tới nè ấy tới cái khai tới bậc thôi cho nia than bậc ấy tới công tới bậc đầy lô ấy khnạt dẹt khnạt ấy tiệt ập miền ấy thì chầm rơn to tiệt thì bà hãy xông bay tại cả vinh dục này đây lớn của miền kru mà chùm đuôn á đây và cái hông xôi hay á đây có phép kê ở rít chùm rớ nó có phép nhóm thay lục hù nhóm mà phép kê ở hướng hông xôi chở nó nhóm plot sniết bài cùm rộng đây lô đây à lời nó cứ kèng nhanh này khuôn ấy nó nghe đây chỉ kru là bay phong bằng tay tự bật à chi và cam đây lô đấy lẹ này bề khác mơ lôi từ kế về phịch kết luôn ấy chứ chẳng bằng cái thằng krupet chui sẵn kru chỉ vất mà nó rộp xe nè bàn tay quạt chui chỉ vất côn quạt ọt bàn nhưng quạt độc tơ mới cứ quạt chui kê ở ruột chớ nó quạt chia ba nè chúng ngươi tặng minh tặng chà bàn tay mà đo côn quạt quạt đăng giang mách rốt nhiệt sạp côn quạt hay quạt khôi chất quạt chốc thơ pet tư hoa ngay nè bà chẳng nhầm chẳng chùm hiệp chung đo bong bôn côn mùi tặng hỏi bàn đăng ứng tặng ọt nâng ná bà bạn đăng hưởng từng on nưng cái lô bom phun côn mui na mình đăng ấy cứ đăng này hai xua thả một cái bó đầy dừng miến hai co à vây đầy à chi và cắm nơi không dục bầm bún cứ cụ mà hai chúng ban bằng hàng chun lục nẹt ruột hời bàn tay à vây đầy lục nẹt trong đăng bằng to tiết bẹ pon chìm mui nâng dục bầm bún đi đột đài bẹ pon chìm mui nâng ca riệp chom nới tắc đấy chê dập hùm tắc đấy chê dập hùm xâm rạp nơi không dục bằng bốn thông mắt ở dương rô xì miền bị bùa à vây đầy trong ban chùm riêng chun ông lúc nét thả nơi không dục bằng bốn ní à vây đầy xe xo bị nơi không dục bằng bay nên cứ về khá viêm mình ai chú ý support đo dục bằng bốn ban to từ tiết tế chú ý support ở ban tế bạn ai chui support bao dụng buôn ban to tiệt tỷ chẳng roll cà riệp chấm tắc đây chơi cho phun rêu môi co cà riệp chấm hồng xôi nơi không dục pram bay ní vì chui dương ban tại nơi không dục pram bay vậy nè chẳng bao bây chôn mà bao dục buôn ban ai chui tiền vì admin ai chui chẳng bao bây để vì admin ai chui vì xua thà tai dương ai ở si miên tiền up chấm lao chao tha cà miên nơi không dục bay những việc ban riết say hồng xôi chui hay mà đòi dụng bốn nó miền ấy chuối là thường mày tới vùng cỏ chân dân thử miền vị thi sát này không cai hiệp chấm nữ tật đây chơi dập phun dân lang vịnh chân bom phun côn mui tật o được nhóm ban chuẩn bị chun chân ta lấy cái bông này dập dưới này tầng kê tầng nhom bà sẽ tật cách với ông nói phó là nam nhân lối hiệp hồng xôi hiệp tật đây chơi dập phun mui mui cứ men on lôi tịt tị cứ on rob pon đô la rob mơn đô la khu hồng xôi tới châu hiệp tè dương mới cài tích à tè không vay cháu cài mấy po tè khóc vay cháu chu chân liếp po mấy cài khai đam chơ khóc lớp chân ta đam cả lãnh mấy chân cư thở ca học ọc lôi tràn chân chung hiên tập 4 đầy dương trong cài tập đây chơi dập hùng bán cứ à xoay từ lửa po à xoay từ lửa po hoa à xoay từ lửa chị ta đi xây bò dường chắc là khu mà hai chống tay tay này dây hơi thả nơi nông chồng nó còn đá này tia này mùi này mùi là ô ạc rõ vì ạ xây tới lỡ chồng niên tia mùi chỉ chạm bạc đại tia dương thơ ô hộp xe đô la cái đói bàn tay chồng niên tia bò dương hiệp ô trời của dương cỏ này tia dương thơ ô tê chê bàn tay bò chồng niên tia dương riêng trời cứ dương nâng bàn Paul Mò Vịnh chân ta dương xua tha chủng niệm tia bò dương đè riêng trời này cứ viết support ban tại nơi không dục bồng bấy hành chân đầm bay ở dục bồng bốn này dương can tại riêng chậm ra can tại miên rưu muối ở dương miên đôi dục bồng bấy dương thời thừa mình dương trời phân đo cầm lăng dương trời phân đo tham một bull dương trời phân đo energy ở đó chủng niệm tia bò dương chân ca phân đo cầm lăng ca phân đo tham một bull ca phân đo energy ở chủng niệm tia bò dương ở khăng cả na chấm niên tia dương miên tham một bộ khăng cứ sập tới rêu môi co sập phía về ác rõ
vì mình ai chôn mà nơi không tia dương ba này chẳng cả nắp tia dương sọc san hai tia dương rít chầm ran hai cứ dương đừng đầu xi máu căn tầm miên bán cả nắp dương rít chầm ran sọc san dương sáu bài chất cả nắp sáu bài chất tề và đa mò thái dương kết khơi nơi riêng lo lo cả nắp dương kết khơi nơi riêng lo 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 chôn mà đó không khôn dương cứ chòng chóng cứ dương đừng miên phiệp rít chầm ran này cầm đứt chết đẹp lại chẳng đầm bay ơi riêng xây dương ban lo tất đây chơi dập hung dương là ó hay dương hậu si miên ban đây không dùng bốn dương thở mơ cho niên tè cho niên tè po ấy ở sầm khăn này cho niên tè này anh đạo hụt ấy có ở sầm khăn này sầm khăn dương son là mọt son là mọt thay cho niên tè này anh đạo nó cứ chom chùm mất cả đá tè hay cứ chom chùm mất cả đá tè hay chẳng cài lịch pram để rè máu nơi dùng bốn nó cứ việc thở support để chom cả đá tè hay bạn tai bây giờ ăn miên là vậy đập bây chia chấm nuối cái lịch pram đang bị trôn máu bị ăn đau chỉ niềng tiêm bị thua dương cỏ chẳng bị trong ai dương miên dương thở ổ vật thô mừng cốt do mặt đặng tăng bị lơ chỉ niềng tiêm đây chia chấm nói cả đá tiêm bao dương này chẳng cái miên po miên khát miên tùng húng đập bây ở bom ôn do tới đã tới chui ở tiêm dương đứng căn tai miên đuông rìa xây căn tai ổ dương rau xì miên chẳng ban lục hủ mà hai chúng ban vỡ rachana nơi tê và đá chốt liệp tê và đá chốt liệp đi bom phôn squat lấy cái hai thằng tê và đá chai xiên y rồi mới có tê và đá chốt liệp đầy những chuối support rìa xây ở miền chân tê và đá chốt liệp rồi mới có tê và đá chai xiên y đi cứ cái đi giá nó miền tùm húng miền khát hay có miền bò nó cứ đầm rơi ấy không xôi thì dạp về một hay xám không dùng bốn ở miền chân bàn khi nhóm riêng trong nơi tê và đá chốt liệp tê và đá trộm nó ngay đầm bay ai bom phun côn khui do tự đạn bị lơ trên niên tiệt do tự đạn bị lơ trên niên tiệt cả na bom phun do tự đạn bị lơ trên niên tiệt hai pin mập hay chín năm được không dùng bốn cứ viên đang chui support ở dương ở xi miên ban ở dương ri chầm rạn tam tới cũng bốn cái ở đạn po sầm ép chui support nơi trên niên tiệt dương ở ri chầm rạn được không dùng bốn chắc nhóm có bằng thêm nơi tê và đá chốt liếp để miên po mía đôi nó ngả vậy để trong đạn nắng ở tổng hùng có buồn nó ở do tạc đạc bị lơ trở nên tiết tới ở do tạc đạc lơ trở nên tiết tới cứ rít chấm ra hay hay có rô xì miên bàn đại chẳng được không dụng buồn nhưng ở khó lại cả này dựng miên tiên tê và đa chốt liếp nâng để miên po miên tổng hùng miên buồn khát thầm thử nâng do tạc đạc nơi cả lãnh bị lơ trở nên tiết bao giờ rưu mới có đạc nơi chấm mất cảm đào kia bao giờ do tạc đạc nơi cả lãnh dựng thua càng nghe rô xì lụa đô cứ dương nâng rít chấm rán hay dương nâng rô xì miên bán này công càng lãng công càng lãng công càng lãng chân hướng tê và đa chốt liếp đôi bọn lục hủ đầy bằng hàng chút hay bọn ôn chiêu vô tâm phở cục nên nó cứ trâm trời tạm có buôn tạm khả nạn miên ca và sức thi trâm trời miên ca riếp trong lãng tạm có buôn hông xôi sốc sạp chân bọn ôn con mùi nát đầy miên bầm nón bọn bật na trong bàn hơi vô tự đắc ở hên nực nông dục phẩm bốn bom phôn ai tụm nét tụm nông chát chôn phêc lục rú cập bông tài lai ni bàn chát chôn phêc lục rú cập bông tài lai ni bàn đại miên chú mua thác yên cung kia ở sau ông lễ đọ kia lục rú mà hai chung nâng lúc nét ai chát chôn tự phêc đại nhông cập bông tài lai ni bàn rưu môi có lúc nét tẹ tông tam lệ tù sắp bi xái lệ xôn chất mà phê bốn xàm vấy rưu môi có lệ xôn chất muối rư muối có lệch xôn chấp muối nè lệch xôn chấp sập muối lệch khu mà hai chung miên pi xái lệch xôn chấp mà phê muốn xam bấy lệch xôn chấp muối mà phê pi chất pram pram bạch phẩm bấy xôn chấp muối mà phê pi chất pram pram bạch phẩm bấy xôn chấp mà phê muốn xam bấy chân bông bông này trong bán lúc này ai chát chôn tự không phép đầm bấy chiêu nấu tê và đa chục liếp đi do ta đã tăng được không té đầm bay bom phun phá ban rồi dẹp phê một thầy chín năm được nông dục bẩm bốn chuối support nữ đuông chị ta ria say bao dương ở căn tài lo ở căn tài đi chấm rán ở căn tài dương rau xi miền bản chẳng bom phun mình men phá tê và đai chuột liếp đại thử không soi dục bẩm bốn nước men phở ban tài mùi chín năm rôn pi pon thầy buồn nắng này nè cứ phá rồi hốt lo pi pon sai buồn nè dược đặt cả lấy nụ đô rau xi dựng đặt nơi cả lãnh thua ca nghĩa dựng đặt nơi cả lãnh lụa đố dựng đặt nơi tiết để dựng cầm phung tài ruột nấu rưu mới có dựng đặt nơi cả lãnh nát để dựng kết tha dựng chọn ơi riêng xây dựng lại đặt cả lãnh tục thua ca ca ra lấy đưa thật nhau một quý thua ca chẳng hạn
chẳng thử miên tê và đai chúc liếp nơi bí cỏi ná bà nơi bí cỏi chẳng bông bông con mối ai ai miên đi say lúc này ai chạp chôn phép hay lúc này cầm mong làm bây ở cái đận chun cho tới lúc này đặt ở môn nơi dục muốn mà đó nhầm chi chạy tha bông bông là hê nhai bông bông cho tôi thưa ná miên tê và đai chúc liếp nẹ tia dương nâng hê như đi chầm rán cầm cua xa dương nâng đi chầm rán cầm hôn dương nâng đi chầm rán cứ rít chậm lan cục giang thằng on á chân bóng ôn ai ai thưa ban hay ai chịu bàn bà xong chui xe nát chui xe hay ở sai chỉ cây bóng phôn cứ phải cài sạ sơn á bóng phôn á chân ban sai chẳng cây ai chat chôn phèn ban của lớn ní trong thưa sai chỉ cây ban phải chia hà sập sai rồi dạ pel phổ man ngay ní cứ nhom thưa ban từng gấp từng thái ban tràn chẳng bong phôn con mùi tặng ớt để chẳng mang sai chạy kết xôn lúc này ai chạp chôn phép nằm bây chiêu sai chạy kết cho tớ bán chui ở dương rô xì miên bán thật chạy chung sốc đông rung mà đi hào dương hên hào dương chân em bia sạch tới nè nà thương bơm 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 ngất đại dương cứ mân chôn tể sai chẳng kết tìm mùi tìm bì cả lúc ơi xuống để miên rất ẩm nách ba đầm mây khăn của cái chẳng nhẹ rô xì này lụa mía lụa phép này lôi cả này kê chụp bẹ lôi kia ấy đang lục để ai chiêu cả lục ơi xuống cho tớ bán kê chụp bẹ lôi ao kê xong lôi vĩnh hơi chui ở dưỡng miên liếp miên chơi vừa với có bán cả cọp chẳng cả lục ơi xuống có một cái xạ sật này chẳng bom phôn ai chẳng bán cả lục ơi xuống bom phôn ai chạp cho phép chiêu bán đôi kia nữa cả lục ơi xuống hơi có xe cái miền chẳng bom phôn ai chẳng bán chạp cho phép nữa chạp cho phép cứ dưỡng miền bà dương miên nó chân bong phôn ai chân bán chạp cho phép tới đầm bay chiếu cả lục ơi xuống và cái chui ở dương đặt không có bột lưới ở dương nâng luộc đắt ở dương sốc sầm bái ở dương miên liếp miên chế ở dương hình hai bẹ con chỉ môi nâng ở sai chả cách cứ bẹ ở dương lược rìa xây dương rau xì miên bán dương thực chạy chung ná dương hình mà mình sai chả cách hai bẹ con chỉ môi nâng ở phình cả lá tập muốn hay nâng thuốc bong phôn đại chân bán dương miên với nháy chẳng bong phôn chiêu bể cả lá chiêu tập môn chiêu thuốc cứ ma nâng bàn châu rùm bàn trái co sang ở sông thoại lục ta premani ấy xây nơi lớp nông sòng chẳng bong phôn ai chiêu do tới bàn bà ai bàn á ai chiêu tới do từ thật thấy do từ liệp thấy chia rô kia chia thị lên miền bành hà ấy hay hay bong phôn có nâng từ tua bàn nơi phía miền bàn hay có từ chẹt từ chụp màu bình á chư đầy chư trường chư ấy nâng cứ là o hay có ban chục chây hay có nâng ban xong và có hay nâng ban chục chây hay có dương rít trong ban phong đài chẳng nhầm xong chùm biếp chút đó bom phong công mùi tầng ọc nia ở ban trịp thả nơi không dục bùm bốn đai mỏ đó nơi không phê khả mục ní xong bom phong công mùi tầng ọc kích là o sang là o hay có vương nơi sạch đây là o ở ban trán nụ dương nâng tầng tuôn ban phát là o hay bật sân chia miên chôn tích trở đất na mùi miên chôn chuyện ở các cái hai tha công ạ cả tệ na mùi đại màu phong phong thuộc bạp dưỡng cư thuộc bán này còn bộ nục nâng vị nia sạp xôn đòi khu này công để màu chẳng này nâng tia chân niên đi dưỡng nâng viên nâng sạp xôn vị nia hay có prapra tư vinh đòi ai ai anh còn chân dương cũng khoảng vụ dưỡng cư chia nẹ đại sang đây sẽ cái đây lõ nút tê và đá nâng chôn máu tam thai xa dương hơi dương con nâng miên nữ à vậy đây là o lớp và phụ đề nẹ chẳng này hay à phụ nẹ đây chẳng này dương à phụ đề chăm thao dương cứ viên nâng tật tuôn nâng cam phí bia nó bỏ vỉa nè chẳng dương chăm mớ là nẹ đây thơ của họ cứ viên rùm đáy ban dư tê dương cũng khoản chẳng dương non khía sang sẽ cái đây là o nát con á bà cái hai thật cái về nơi tập rút mà nụ nơi tái bà hay bởi dương chiêm mà nút đầy miên sổ chi vạn thoa dương sang bông sang là o dương khoa lên chai pru dương thơ ẹt chụp chơi vậy hay bà dân chỉ chai về một pru hay con trai do tổ bóng vay các bà về bài tử hay dương bà to từ một tiền chai về pru bê ná để dương khlạch viên tê hay bởi dương mình khlạch viên cứ viêm hiền mùi dương viên ban tê pru chẳng tới dương ọt khlạch viên hiền này hay bởi viên môi chất tổ bóng đạ viên tê cùng đạ viên tê vì pru tha dương ca bia khuôn dương ọt bạp với nó khôn á bà chẳng ở con ná o con trai tặng o khía hay xông ao con trai tặng o bán đây sẽ cái đây sốc đây sẽ cái đây chầm rán miên liệp miên chế hay trong ngày nít đôi lại hiện du ấy lại phịch mưa mau ná bờ lại mưa mau cứ tha lại bàn du mòn ao ta đo là mau ăn chọc để đằng ấy nín dây
cứ ở ban mưa màu hay chẳng tất hay chia lại ban dù nó lấy xong xong mưa màu tịch tới thật tớ khả nặng đi màu của màn hơi hơi lại ban của màn màu hơi chẳng ở con đó bóng con mũi để ban chui like chui share chui comment chui control của cụm hai chung đó chẳng bóng con mũi tặng ổn để ban chôn rùm tam tam tu sản hay xong lúc này complete chui share nơi video lúc rùm mà nẹ mùi phong bà chui xe mà nẹ mũi nó con trai nó bà ơi tắc chất ơi cầm lăng chất lo lục rù bà ơi khú ơi lục khú ơi cầm lăng chất nó con à bà lấy ta sọc hiên quạt ban dồn sọp khơi nhờ đại chôn prey hay khơi prea nâng kỳ đường bồ chia tràn tê và đà tam thai con tê và đà tam thai lưu sọp bẹp ní tê và đà phần trăm khuôn dưỡng cứ cứ tam thai xa dưỡng hay dưỡng ai hai ban tha dồn sọp là o ná dồn sọc là hai con na ví o con mền tên á đại con ban chui xe đó là lục rùm hai chung á lục rùm hai chung rùm hai chung bà chung bơ con trai sọc sở bài tặng ọc nía hay chung bơ con trai hên hên tặng ọc nía hay nhóm giấy ní cứ plek plek luôn cứ ban mà màu ông hỏi bà mà màu ông hay ná lục rùm chăng xua tha lục rùm tài chung chăm khá nâng mà mi là o rư ớt lục rùm khao nâng mà mi khai cho năm đây và phân lọ khá mân lọ khá bà lọ khá ở lọ khá ná phân ta ở đây tì chẳng khao nâng mà mi đi xây pi cho năm đi đi xây đồng đạp chia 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 tùm ngôn này bà đồng đạp chia tùm ngôn này chẳng toàn lọ ấy bà màn tế bà sông chung bơ ai bàn sạch đây sốc sạch đây chẳng ra hơi hình hế hay có rô si miên bàn tặng ọc nê tử bà vừa với cậu bán cả cốp vừa với cậu có chục chơi đài nát bà